mae Mandy a finne nôl gyda'n gilydd yn y gogledd ac ar ein ffordd i weld villa Sioraidd deniadol, sydd, siŵr o fod, ar olygfa orau o gastell Caernarfon. Yn ôl y sôn, mae llawer o bobl y dre wrth yrru heibio Bryn Helen yn torri bol eisiau gweld ti fewn. Ond y person lwcus sy'n byw yma ydy Gwen Davies Nori a'i gŵr Jim. Maen nhw'n hoff iawn o'r pensaernïaeth ac wedi gwneud gwaith arbennig i adnewyddu'r tŷ. Wel, beth ti fel dy, Mandy? Mae o yn union fel sa chdi'n gobeithio sa fo'n edrych, dyri. Dwi wedi pasio y tŷ yma ar hyd yn oes a wastad wedi bod isio fynd i fewn fo. So mae'r nenfwd yn ddel, dydi, yr cornisau'n gwreiddiol, yr hosyn a fyna, yr hen wydr, bob peth amdano fo. Wy'n hoff iawn o'r lolfa yma, yn benna oherwydd y nodweddion Sioraidd sydd yn y stafell, ond hefyd y lliw a'r ffaith bod wedi cael ei addurno'n syml iawn yn clasurol, yn draddodiadol. Mae yna dywelwch ma'n dysa, wy'n dimlo'n cyffyrddus iawn yma. Y fantais fwyaf a'r bendith fwyaf o'r cyfnod Sioraidd, a cyfnod mae'r tîm yn perthyn iddo fe, oedd y gallu i greu ffenestri mawr. Ac yn ni'n gweld hynny yn y ffrynt fan hyn a'r bei anferth yna gyda'r ffenestri o'r llawr i fyny'r nenfwd bron a bod. Ond dyw'r ffenest yma ddim yn wreiddiol i'r tŷ, ond diolch yn fawr amdano fe, achos fydda ni ddim yn cael yr olygfa yna o'r castell, ond ni bai amdano fe. Os ddim eisiau mwy na yna mewn gwirionedd.